Nos tin e amantenan di buki ku ta bin tur aña pa wak lokual ku nan por haya na buki segunda mano. I esaki ta netamente tambe e aktividat kombiná ku nan por haya algu di kome i di bebe i di e forma aki duna kontenido na e merkado di buki ku ta un evento Ya, pa ami di tempu ku mi a kumsa traha na bibliotek, nos tin merkado di buki, asina ta e e un tradishon kaba. Naturalmente bo tin ku wak bo bo kolekshon pa wak pa loke ta trata e e estado di e buki ku e ta i nos tin un maneho tambe laga nos yam'é di afschrijven paso bo maneho di buki tambe mester keda un un kolekshon aktual ku kontenido i tambe nos ta haya donashon di buki. Pero esei semper nos ta pasa dor di djele, lokual ku nos por usa pasobra tin biaha bukinan balioso nos ta neem e op den nos kolekshon. Anto lokual laga nos yama ku a keda por ta bisa ku e por bai merkado di buki, anto esei ta sosodé, pero nos tin hendenan speshal ku ta hasi esaki. Dus no ku nos a disidí kohe, anto no asina no. Tin un manera un maneho riba djele. Nos ke gradisí nos públiko ku ta bin tur aña, ku ta laga nos yam'é amantenan di buki, ku ya, tin un señora a bisa mi esaki ta su aktividat preferí di aña. Dus great e ta haya e oportunidat e ora. I naturalmente mi ke gradisí trahadónan ku ta bin riba un dia liber di nan djabièrnè tur esaki pa aportá na e merkado di buki. I nos ta gradisí pa esei tambe. Esaki ta E Arubiano, bo website.